Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En esta cuarta parte de este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de Poemas Parte 4. Federico García Lorca. Alba. Abril de 1919. Granada. Mi corazón oprimido siente junto a la alborada el dolor de sus amores y el sueño de las distancias. La luz de la aurora lleva semilleros de nostalgias y la tristeza sin ojos de la médula del alma. La gran tumba de la noche su negro velo levanta para ocultar con el día la inmensa cumbre estrellada. ¿Qué haré yo sobre estos campos cogiendo nidos y ramas, rodeado de la aurora y llena de noche el alma? ¿Qué haré si tienes tus ojos muertos a las luces claras y no ha de sentir mi carne el calor de tus miradas? ¿Por qué te perdí por siempre en aquella tarde clara? Hoy mi pecho está reseco como una estrella apagada. El presentimiento. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. El presentimiento es la sonda del alma en el misterio. Nariz del corazón, palo de ciego que explora en la tiniebla del tiempo. Ayer es lo marchito, el sentimiento y el campo funeral del recuerdo. Anteayer es lo muerto. Madriguera de ideas moribundas, de Pegasos sin freno. Malezas de memorias y desiertos perdidos en la niebla de los sueños. Nada turba los siglos pasados. No podemos arrancar un suspiro de lo viejo. El pasado se pone su coraza de hierro y tapa sus oídos con algodón del viento. Nunca podrá arrancársele un secreto. Sus músculos de siglos y su cerebro de marchitas ideas en feto no darán el licor que necesita el corazón sediento. Pero el niño futuro nos dirá algún secreto cuando juegue en su cama de luceros. Y es fácil engañarle, por eso, démosle con dulzura nuestro seno. Que el topo silencioso del presentimiento nos traerá sus sonajas cuando se esté durmiendo. Canción para la luna. Agosto de 1920. Blanca tortuga, luna dormida, que lentamente caminas. Cerrando un párpado de sombra, miras cuál arqueológica pupila. Que quizás sea Satán es tuerto, una reliquia. Viva lección para anarquistas. Jehová acostumbra sembrar su finca con ojos muertos y cabecitas de sus contrarias milicias. Gobierna rígido la faz divina con su turbante de niebla fría, poniendo dulces astros sin vida al rubio cuervo del día. Por eso, luna. Luna dormida. Vas protestando seca de brisas. Del gran abuso la tiranía de ese Jehová que os encamina por una senda. Siempre la misma. Mientras él goza en compañía de Doña Muerte, que es su querida. Blanca tortuga, luna dormida, casta Verónica del sol que limpias en el ocaso su faz rojiza. Ten esperanza, muerta pupila. Que el gran Lenin de tu campiña será la osa mayor. La arisca fiera del cielo que irá tranquila a dar su abrazo de despedida, al viejo enorme de los 6 días. Y entonces, luna blanca, vendría el puro reino de la ceniza. Ya habréis notado que soy nihilista. Elegía del silencio. Julio de 1920. Silencio, ¿dónde llevas tu cristal empañado de risas, de palabras y sollozos del árbol? ¿Cómo limpias, silencio, el rocío del canto y las manchas sonoras que los mares lejanos dejan sobre la albura serena de tu manto? ¿Quién cierra tus heridas cuando sobre los campos alguna vieja noria clava su lento dardo en tu cristal inmenso?
¿Dónde vas si al ocaso te hieren las campanas y quiebran tu remanso las bandadas de coplas y el gran rumor dorado que cae sobre los montes azules sollozando? El aire del invierno hace su azul pedazos y troncha tus florestas el lamentar callado de alguna fuente fría. Donde posas tus manos, la espina de la risa o el caluroso hachazo de la pasión encuentras. Si te vas a los astros, el zumbido solemne de los azules pájaros quiebra el gran equilibrio de tu escondido cráneo. Huyendo del sonido eres sonido mismo, espectro de armonía, humo de grito y canto. Vienes para decirnos en las noches oscuras la palabra infinita sin aliento y sin labios. Taladrado de estrellas y maduro de música. ¿Dónde llevas, silencio, tu dolor extrahumano, dolor de estar cautivo en la araña melódica, ciego ya para siempre tu manantial sagrado? Hoy arrastran tus ondas turbias de pensamiento la ceniza sonora y el dolor del antaño. Los ecos de los gritos que por siempre se fueron. El estruendo remoto del mar, momificado. Si Jehová se ha dormido, sube al trono brillante. Quiébrale en su cabeza un lucero apagado, y acaba seriamente con la música eterna. La armonía sonora de luz y mientras tanto, vuelve a tu manantial. Donde en la noche eterna, antes que Dios y el tiempo, manaba sosegado. Balada de un día de julio. Julio de 1919. Esquilones de plata llevan los bueyes. ¿Dónde vas, niña mía, de sol y nieve? Voy a las margaritas del prado verde. El prado está muy lejos y miedo tienes. Al airón y a la sombra mi amor no teme. Teme al sol, niña mía, de sol y nieve. Se fue de mis cabellos ya para siempre. ¿Quién eres, blanca niña? ¿De dónde vienes? Vengo de los amores y de las fuentes. Esquilones de plata llevan los bueyes. ¿Qué llevas en la boca que se te enciende? La estrella de mi amante que vive y muere. ¿Qué llevas en el pecho tan fino y leve? La espada de mi amante que vive y muere. ¿Qué llevas en los ojos, negro y solemne? Mi pensamiento triste que siempre hiere. ¿Por qué llevas un manto negro de muerte? Ay, yo soy la viudita triste y sin bienes. Del conde del laurel de los laureles. ¿A quién buscas aquí si a nadie quieres? Busco el cuerpo del conde de los laureles. ¿Tú buscas el amor, viudita aleve? Tú buscas un amor que ojalá encuentres. Estrellitas del cielo son mis quereres, ¿dónde hallaré a mi amante que vive y muere? Está muerto en el agua, niña de nieve, cubierto de nostalgias y de claveles. ¡Ay! Caballero errante de los cipreses, una noche de luna mi alma te ofrece. Ah, Isis soñadora. Niña sin mieles, la que en bocas de niños su cuento vierte. Mi corazón te ofrezco, corazón tenue, herido por los ojos de las mujeres. Caballero galante, con Dios te quedes. Voy a buscar al conde de los laureles. Adiós, mi doncellita, rosa durmiente, tú vas para el amor y yo a la muerte. Esquilones de plata llevan los bueyes. Mi corazón desangra como una fuente. In Memoriam. Agosto de 1920. Dulce Chopo, te has puesto de oro. Ayer estabas verde, un verde loco de pájaros gloriosos. Hoy estás abatido bajo el cielo de agosto como yo bajo el cielo de mi espíritu rojo. La fragancia cautiva de tu tronco vendrá a mi corazón piadoso, rudo abuelo del prado. Nosotros nos hemos puesto de oro. Sueño. Mayo de 1919. Mi corazón reposa junto a la fuente fría. Llénala con tus hilos, araña del olvido. El agua de la fuente su canción le decía. Llénala con tus hilos, araña del olvido. Mi corazón despierto sus amores decía. Araña del silencio, téjele tu misterio. El agua de la fuente lo escuchaba sombría. Araña del silencio, téjele tu misterio. Mi corazón se vuelca sobre la fuente fría.
Manos blancas, lejanas, detened a las aguas. Y el agua se lo lleva cantando de alegría. Manos blancas, lejanas, nada queda en las aguas. Paisaje. Junio de 1920. Las estrellas apagadas llenan de ceniza el río verdoso y frío. La fuente no tiene trenzas. Ya se han quemado los nidos escondidos. Las ranas hacen del cauce una siringa encantada desafinada. Sale del monte la luna, con su cara bonachona de jamona. Una estrella le hace burla desde su casa de añil infantil. El débil color rosado hace cursi el horizonte del monte. Y observo que el laurel tiene cansancio de ser poético y profético. Como la hemos visto, siempre el agua se va durmlendo, sonriendo. Todo llora por costumbre. Todo el campo se lamenta sin darse cuenta. Yo, por no desafinar, digo por educación. Mi corazón. Pero una grave tristeza tiñe mis labios manchados de pecados. Yo voy lejos del paisaje. Hay en mi pecho una hondura de sepultura. Un murciélago me avisa que el sol se esconde doliente en el poniente. Pater noster por mi amor. Llanto de las alamedas. Y arboledas. En el carbón de la tarde miro mis ojos lejanos, cual milanos. Y despeino mi alma muerta con arañas de miradas olvidadas. Ya es de noche, y las estrellas clavan puñales al río verdoso y frío. Noviembre. Noviembre de 1920. Todos los ojos estaban abiertos frente a la soledad despintada por el llanto. Tintán, tintán. Los verdes cipreses guardaban su alma arrugada por el viento, y las palabras como guadañas segaban almas de flores. Tintán, tintán. El cielo estaba marchito. Oh tarde cautiva por las nubes, esfinge sin ojos. Obelisco y chimeneas hacían pompas de jabón. Tintán, tintán. Los ritmos se curvaban y se curvaba el aire, guerreros de niebla hacían de los árboles catapultas. Tintán, tintán. Oh tarde, tarde de mi otro beso. Tema lejano de mi sombra. Sin rayo de oro. Cascabel vacío. Tarde desmoronada sobre piras de silencio. Tintán, tintán. Preguntas. Mayo de 1918. Un pleno de cigarras tiene el campo. ¿Qué dices, Marco Aurelio, de estas viejas filósofas del llano? Pobre es tu pensamiento. Corre el agua del río mansamente. Oh Sócrates, ¿qué ves en el agua que va a la amarga muerte? Pobre y triste es tu fe. Se deshojan las rosas en el lodo. Oh, dulce Juan de Dios, ¿qué ves en estos pétalos gloriosos? Chico es tu corazón. La veleta yacente. Diciembre de 1920. Madrid. El duro corazón de la veleta entre el libro del tiempo, una hoja la tierra y otra hoja el cielo. Aplastóse doliente sobre letras de tejados viejos. Lírica flor de torre y luna de los vientos, abandona el estarribre de la cruz y dispersa sus pétalos, para caer sobre las losas frías comida por la oruga de los ecos. Yaces bajo una acacia. Memento. ¿No podías latir porque eras de hierro? Más poseíste la forma. Conténtate con eso. Y húndete bajo el verde légamo, en busca de tu gloria de fuego. Aunque te llamen tristes las torres desde lejos y oigas en las veletas chirriar tus compañeros. Húndete bajo el paño verdoso de tu lecho. Que ni la blanca monja, ni el perro, ni la luna menguante, ni el lucero, ni el turbio sacristán del convento recordarán tus gritos del invierno. Húndete lentamente, que si no, luego, te llevarán los hombres de los trapos viejos. Y ojalá pudiera darte por compañero, este corazón mío tan incierto.
Gracias por acompañarme en la escucha de la cuarta parte de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas.